omubaso olero igati yebyumbe bibere by'abana bodaboda bakobuna chireflector nigo ensemo yekyombe kemo abo bakobeka chireflector ekyo bagikeire egekoro ekyo nakomochya abakagerwabo abo babeire bagoturubania obokoreri ase omochi obosongo okwana nigo baburire omorembe koenekigwa elinde gutwara okoigwana na goikerania obokoreri ase abana bodaboda. Maria Tangoro Bernard Osogo mwaka musende speaker Congress speaker anchende tegotena family na baminto gali bakwanire. Number 1 ndete ko condemn egya korekana lero igente kebesana sabarundi baito babosongo tigato sabo kwabera sabarundi bali barusi guchi reflector na gusambu. Number 1 mutu abere abantu aba bacha korunsi ko totamanyeti etobwata abantu chisambu libere omonto mutangani noyo tabwati stage omonto kabere no monto tutaiti kubwate machiko ye stage. We stand family goteba na kero monto we kabwatire chiko ntorarwani segi monto onde bwensi okorunsi ko sub county abantu bakuri sub county you are so much welcome to town lakini abantu tutete udina barabu n'abantu baito be municipality igo twari gusaba n'abantu baito mo very calm amangana ngo nyasugulukira tore egiakorekana serikali nene imanyete twarikire chi report igo so tia tutigere ebitengo bya usalama bichaye kubwatia amangana aya gochakera bono gochimotu to ntuobwa etown ne yaito nande goika tote neimara tote nie town yaito nande kebe mono chiguni chigocha gwitine municipality chiacha gosaria ekirenga konyo twatebire ngatiga tusaria oboyo borase municipality abantu bagocha tutamanyeti igoro ye reflector ya blue. Reflector ya blue techeti asobo kibago reflector ya blue go yachete asoko siria oboke bago koreta stage chitatekeria ase town na korenta obonge bwa abantu barueta ase baruete chi municipality ao gocha gosaria omoremba ase town. So gongo saba ase serikali ane namone serikali enke asaya abire litukoria rero bari bakorege tendo kerintu bamanyete because ntomanyete kuru no muchaka no chagete nandi buna twakora bari bacha kigento keria gongo saba serikali ane batambo kiriwe getambo kirokirege kongu nandege tindi mono ekiagera batusalirio omorembe ebiashara byasarikire abantu basieke biashara rero bagendaka no nintu abanyene nturakora kende kurumambi ase nyencho chiguni go cheicha chaita abantu n'amakombe n'emioro abantu bagoretieemioro borieemioro ntumanyeti oyo baeta ningo lakini yongo sabe serikali ene investigation so that omorembe